Dapna, tamo nung tabuk bui corona tika rulai toma saimia de. Borone tika rijai ang tika ang tabuk de syarak sinang nai de corona rong no hai kenang pathari pai banya Atu ya, abo tika jotno rina nangpu. Iwi sidi nung bo, nini no kahamung nai. Olokai, daktar rogo tangkai, tei poti rong naria fu. Amti rok hini bui salai tongo ta. Akon, nono le, arak nungkai corona thiyo hunai, sabo saba. abo sana nang yable jotni sile pula corona ang lai tong furu chini pahari elaka rogo ba o arano nang lai no chini tipra sarok corona manjak ya shokti khai tong ba yable Aw, emne khai to ek somoyo amti nyong lai makai tong laike. Haipa no tabuk to biti rok snam jakhala. Abo no borok bo tabuk tika rok silai to hingke abo bo mari jak snaita. rilai tong tho ang dia ang tabuk polti ban sanai Ha? Polti sana? Hingke nung to polti bhanji sanai. polti ban sanai pas botol arak nai dei corona rong no ba ang hai kenang pathari pai nai Are, nung tam na su bujiang ba. Nung tabuk tika riwi narja ya hingke. Ulo khai at kasa kam nangui riprukai tam khani sadi. Tabuk to sorkar chungno rang khoksa nangya magna na riri to. Afrukai rina musung bose riwi mania. Bui ganang rokle rang puisa ganang rokba riwi phana manana. Sunghai gori rokle made mano ba frute. Obo bithi busuk damhin nung saudi man. Hajar rang nang. Abono tabuk sorkar magna riri tongsani no bijaga nar dihin. eme ini koko belai nang mani no Abono nono sauta. do akon ke ang bori jak sinai corona tika